Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит. Сыл бүтүүтэ буоларын курдук киһи тохтуу түһэн, кэннин диэки хайыһан, түмүктэри оҥостор, инникигэ былааннары олохтуур. Түмүктэр үөртүннэр, онтон сыалы-соругу ситиһэргэ күүс-уох, чэгиэн турук, эрчим баар буоллун. Онтон бүгүн, бүгүҥҥү биэрии бу сылы түмүктүүр биэриибит буолуоҕа. Онтон үүнэр сылгата буоларын курдук биһиги эмиэ барыбытын долгутар, туһалаах, үп-харчы, суут-сокуон туһунан үгүс туһалааҕы, саҥаны билиэхпит. Бүгүҥҥү биэриигэ кэлии барыы сырыы үгэннэн турар кэмигэр билигин суоппардар сэрэхтээх буолуҥ, суоппар быраабын быһыы туһунан биһиги бүгүн кэпсэтиэхпит. Томороон тымныылар бүрүүкээн турар кэмнэригэр ото бу биир тыын вопрос дьиэбит сылааһа, коммунальнай хааччыллыы буолар. Бүгүн бу туһунан эмиэ үгүс саҥаны билиэхпит. Уонна ааһан эрэр сылга дьиэ-уот атыытыгар, атыылаһыытыгар туох саҥа киирдэ, үүнэр сылга туох саҥа уларыйыылар биһигини күүтэллэрий, ол туһунан эмиэ билиэхпит. Бу эппит тиэмэлэрбэр эһиги ыйытыылаах буоллаххытына биһиэхэ кэпсэтиигэ кыттыһан ыйытыыларгытын ыытын социальнай ситимҥэ Макс диэн сыһыарыыга нүөмэрбит уларыйбат 8914 279 22 62. Суол быраабылатын араас кэһиилэргэ тобу суоппар быраабын быһыы диэн эппиэтинэс баарын биһиги то бары билэбит. Ол туһунан сиһилии бүгүн кэпсэтиэхпит. Бу ханнык суол быраабылатын кэһиилэргэ болдьоҕо хаһый, оннотон киһи бу эрдэ суоппар быраабын дастабырыанньатын төннөрүөн сөп дуо? Бу маннык ыйытыыларга бүгүн биһиэхэ хоруйдуоҕа бастакы ыалдьыппыт Наталья Клементьевна Куприянова, адвокат. Наталья, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Билигин ото дьэ кэлии бары олох буолунай буоллаҕа дии. Куорат да иһигэр, оннотон улуустартан эмиэ отон массыыналар, таксилар сырыылара олус элбээтэ. Билигин тобулдьаһыктаах кэмҥэ диэн киһи барыта ыксыы сылдьар иҥин дии. Онон араас саахал да тахсыан сөп, суолу суол быраабылатын кэһии эмиэ. Ото бу маннык диэн дьон үгүстүк ыйытааччы дии бу суоппар билбэтинэн суута суох быраап быһыллыан сөп дуо? Уопсайынан быраап ити суоппар быраабын быһыы буоллаҕына суут эрэ быһар кыахтаах. Ханнык даҕаны атын орган, ханнык даҕаны атын тэрилтэ, инспектор даҕаны бу маннык полномочията суох. Суут эрэ уурааҕынан, постановлениетынан бу киһи бырааба быһыллыан сөп. Эп, онтон ити уну билэрбит курдук бу чэ холобура кэһии таҕыстаҕына дии суол быраабылатын кэһии таҕыстаҕына бастатан туран бу ГАИ үлэһиттэрэ протокол диэни хайаан даҕаны толорор. Протокол хайаан да толороллор аха. Онно тиэ холобура хороҕор маннык эмиэ этэллэр ти дьэ то суруйаллар иһин даҕаны холобура ол протоколга сыыһа иҥин баар буоллаҕына бу быраабы быһыы туһунан быһаарыы көтүллүөн сөп иҥин диэн. Оннук көтүрүллүөн сөп. Хокуоҥҥа туох диэн баар существенные недостатки протокола диэн буолуон сөп. Ол тугуй диэн. Ол аата буоллаҕына бу протоколу толороллоругар инспектор протоколу толороругар ирдэбил баар. Бу ханна буолбутун, дататын, миэстэтин барытын бу протоколга ыйыахтаах. Сөп. Аны туран буоллаҕына понятойдар, ол эбэтэр видеозапись баар буолуохтаах. Холобура, бу видеозапись уһуллубакка хаалбыт буоллаҕына, бу эмиэ сокуону кэһии буолан тахсар. Ону холобура, бу видеозапись хороҕор били техническэй биричиинэнэн игин үлэлээбэт буолан хаалааччылар. Оннукка холобура эһиги холобура бу суоппар өттүгэр буолар сокуон. Аны туран буоллаҕына бу протоколу тороллоругар хайаан даҕаны эһиэхэ бу инспектор эһи быраапкытын быһааран биэриэхтээх. Эһи туох бырааптааххытый бу протокол толоруутугар? Ол ону быһаарбатах буоллаҕына эмиэ көтүрүөххэ сөп. Хэп аны туран буоллаҕына сыыһа кыракый сыыһа суруллууларга дьэ итиннэ улахан тугу уурбат сөп суут. Ол эрэн буоллаҕына холобура бу эн суут буоларын билбэккэ хаалбыт буоллаххына ону онон эмиэ киирэҥҥин көтүрүөххэ эмиэ сөп. Холобура. Биллэриэхтээхтэр. Биллэриэхтээхтэр. Хайаан даҕаны биллэриэхтээхтэр. Бу суут буолар диэн эн бэйэн быраапкын көмүскүөхтээххин. Бу Конституция этилэн хас биирдии киһи бэйэтин быраабын көмүскэнэр бырааптаах диэн батта. Ол аата эйиэхэ бу биллэрбэккэ сылдьаннар эн буруйа суох киһи буолуоххун сөп буоллаҕа дии. Эн бэйэҥ санааҕын, бэйэҥ этиниигин хайаан даҕаны быһаарыахтааххын суутка хэп. Оччоҕуна суут бүлэ көрөн бу инспектор толорбут, бу киһи бэйэтэ маннык диир, маннык доказательстволар бааллар, протоколга бу маннык суруллубут эбит диэн көрөн анализтаан баран уураах таһаарар буоллаҕа дии. Ол иһин эһиги бэйэҕит кыттыбатах буоллаххытына, холобура, бу маны эмиэ көтүрэн боруобалаан көрүөххэ сөп. Аны туран буоллаҕына, холобура, бу ыксыһы дьоннор ити эптим курдук быраапкын, хорох киһи били быраабын кыдьык билбэт. Итиннэ холобура маннык баар. Быраабын билбэт диэҥҥэ холобура, били дьоннор быра туохтарын билигин ити хэп бу бырааһынньыгынан сибээстээн билигин бырааһынньыкка иһин биир били туох диэххэ алкоголь иһэн бараннар били олорбут дьоннор тутуллааччылар үксүн сөп бырааһынньыктаан бараннар бу дьиэлээн иһэн ду хайдах ду ол оннукка буоллаҕына бу манна бу туох этиэхтээх холобура эһи аккаастанар түгэҥҥитигэр медсвидетельствование аккаастанар түгэҥҥитигэр бу маннык маннык буолар маннык ыытабыт диэн барытын маннык барытын сиһилии быһааран биэриэхтээх инспектор хэп Уонна буллаҕын эһиги бэйэҕит холоро имеете право давать показания, не давать диэн итинник короче хокуоҥҥа хайдах этиллибитинэн маннык этиэх быһаарыахтаах. Онтон холобура киһи уже көрөн бэйэтэ эмиэ объяснение биэрэр буоллаҕа дии. Аны туран буллаана хороҕор били куттананнар бартан баттаан кэбиһээччилэр хорох дьон буруйа да суох дьон холобура туох бу инспектортан куттаналлар дии уонна туох аахпакка даҕаны ылан баттаан биһэр дьоннор бааллар сөп. Ону оннук гынар отой сыыһа, тоҕо бу кэлин эһиги суутка били хайыр түгэҥҥитигэр, суут буолар түгэнигэр бу эһиэхэ мэһэй буолуоҕа. Тоҕо эһиэхэ бүлэспэт буолаххыт дии. Ол эрэн буола дөкүмүөҥҥэ сөбүлэһэбин диэн суруйан кэбиһэҕин. Ол иһин дөкүмүөнү холобура протоколга сөбүлэспэт буолаххына я не согласен диэн с протоколом. Аны объяснение диэн баар аллара. Ол объяснениеҕа дьэ сиһилии суруйаҕыт. Тоҕо мин сөбүлэспэппиний диэн. Холобура, бу мин аргыс бэтэҕим диэн, ол эрэн бу туоҕа бу туох диэн аттынар этэй? Үрэр аппараттара, алкотестер көрдөрдө диэн, ол эрэн мин испэтэҕим диэн, да, холобура. Ол эрэн мин бу туох или бу быраап быһыыта элбэх баҕайы түгэҥҥэ буолуон сөп. Бу манныкка эрэ буолбатах. Үксүн биһи билэрбитинэн чэти аргыстахтарына дии быһаллар за рулем олорон уонна буоллаҕына били место ДТП хаалларан барыыга хаалларан барыыга онно ол эрэн сокуоҥҥа наһаа элбэх ыстатыйа бар ол онно буоллаҕына холобура туох киирэрий бастатан туран холобура массыына атластыгыт дии массыына атлаһан бараҥҥыт гаига чокку туруоруохтааххыт уон күн иһигэр аха Ол онно туруорбатах буоллаххытына, иккистээн холобура тутулуннаххытына, эмиэ быраапкытын быһыахтарын сөп. Аны туран государственнай номера хуохыдьар буоллаххытына быраапкытын быһыахтарын сөп. Кыһыл уокка повторно барбыт буоллаххытына, инньэ туга наһаа элбэх эп, били ыстатыйалара ону була төрүөтэ. Ол эрэн була холобура биир ыйтан үс ыйга ылыы алта ыйтан биир сылга дылы. Онтон саамай улахан бу аргы уруулга олорон аргы испит буоллаҕына, ол эбэтэр буоллаҕына бу миэстэтиттэн ДТП миэстэтиттэн баран хаалбыт буоллаҕына. Аны ДТП миэстэтиттэн барбыт диэн холобура өйдөбүлү киһи орох дьон эмиэ бутуйуон сөп, покону билбэт киһи холобура бу киһи кырдык хаҕарыйан биэриэн сөп буоллаҕа дии. Баран хаалбакка. Барытын Аха, бүөлээн турбакка. Хаҕарыйан, хаҕарыйан сөп. Ол эбэтэр буллаҕына холобура, отой ханнар наадалаах була баран-баран бу ГАИлар кэлбит бириэмэлэригэр төттөрү төҥнөн протоколу толорсон бэйэтэ объяснение биэрбит буоллаҕына, эмиэ көтөрүллүбэт. Бу маннык миэхэ мин практикабар баар этэһэп, бу соторутааҕыта биир киһи быраабын бастанабы гыммыппыт, лишайдаабыттар этэ. Туох диэн, эн бу место ДТП туохтаатыҥ диэн. Хаалларан бараҥҥын бардыҥ диэн сөп. Ону ол эрэн бу киһи хайыр, бэйэтэ хаалларан ба барбат ыалдьар киһи, ол иһин хайаан да балыыһаҕа барыахтаах эбит. Ол балыыһаҕа барыахтаах түгэнигэр массыынатын хаалларан баран, массыынатын хаалларар. Уонна бэйэтэ баран баран, ол бырааска сылдьан баран төптөрү төҥнөн кэлэн бу протоколу толорсор гаилары кытары. Хэп инньэ гынаммыт биһи суут нөҥүө көтүрэммит бу киһи билигин барабаатын ылбыта. Төрү ылбыта дьэ. Төптөрү ылбыта. Ол иһин буллаҕына инньэ элбэх баҕайы нюанстар бааллар. Ол иһин холобура бу манныкка киһи быһаарсыбат киһи юристанара дуу, адвокаттанара да ордук суол. Очоҕуна кини суукка кэлэн бу миэхэ холору бырааппын быһааран биэрбэтэхтэрэ эҥин диэн этиэн сөп. Этиэн хэп. Уонна бу видеоҕа устубуттарын эмиэ эппэтэхтэрэ. Аха. Аны буллаҕына хорох дьон этэллэр дьи. Оннук сокуону барытын инспектор эйиэхэ сокуону барытын быһааран биэриэ охтах. Просто бу Конституция туох этэринэн да, уонна буолан туох бырааптааххын эрэ этиэхтээх. Онтон туох штраф буоларын, туох хайаннарын, ини барытын эһитини незнание закона хокуону билбэт буоллаххына эн эппиэтинэстэн куоттунар кыаҕыҥ суох. Хим биир билиэхтээххин. Ол кини миэхэ эппэтэҕэ, мин кинини итини аахпатаҕым, билбэт этим диэн ити отой сыыһа. Ото тимаҕын эттин дии уонна бу те арыгы иһэн баран мед освидетельствование диэн хайаан да буолуохтаах. Ол онтон ити үгүс дьоннор эмиэ били батынан кээһэллэр. Батынан кээһэллэр. Аккаастанан кээһэллэр. Итинник буоллаҕына ол аата автоматически диэбит курдук браво быһыллар дуу эбэтэр төттөрүтүн бу суоппарга өссө туох эрэ көмө буолар дуу? Туох итиннэ били нюанстардаах. Бу инспектор тохтотто уонна буоллаҕына этэр холобура эйиэхэ бу туохха алкотестерга хайаа диэн. Үрдиир. Үрдиир. Ону холобура эн этэҕин мин сөбүлэспэппин диэн. Диэххин сөп буоллаҕа дии. Мин сөбүлэспэппин. Аны этэр сөбүлэспэт буоллаххына оччоҕуна туохха бардыбыт диир. Мед освидетельствованиеҕа. Били балыыһаҕа. Балыыһаҕа. Аха быраас көрдүн уонна бу кырдьык бу алкоголь баар ду суох диэн анализ туттаран бэрбиэккэлээтин диэн. Ол оннукка аккаастанар түгэҥҥитигэр автоматически бу быраапкытын быһаллар. Балтарааттан икки сылгалы уонна өссө төрдүн 5000 штраф буолуон сөп. Ол иһин буоллаҕына, холобура эһиги испэтэх да буоллаххытына бу маннык отой аккаастаман бу ыстатыйа баар. Просто аккаастаммыккытын эрэ иһин балыыһаҕа бараргытын эһиги бу хокуону кэстигит. Оччоҕуна балыыһаҕа барсыан наада. Хайаан да барсыан наада. Ол үрэртэн батынар буолла. Аха, аха. Үрбэт буолах, үрбэт буолаххына хайаан да балыыһаҕа барсыаххын наада. Хөп. Онто теми аны болдьохторго киирдэххэ ти чэ үс ый, алта ый, сыл, уна иккиҥин диэтин дии. Онтон аны холоро чэти эрдэ бу болдьох эрдэ иннинэ төнүннэриэххэ хөп дуо? Оннук түгэннэр бааллар дуо? Хуох. Хуох. Оннук ото хуох. Бу хокуон уурааҕа күһүгэр киирбит буоллаҕына, хэптэ, вступает юридическую силу диэн, хэптэ. Бу постановление таһаарар судьуйа, постановление таһаарда, бу документ таһаар суут уурааҕа тахсыбытын кэнниттэн 10 күн иһигэр эһиги батынан көрүөххүтүн сөп. Ол аата оспорикынан көрүөххүтүн сөп. Аха. Холобура, бу оспори гыннаххытына, көтүрдэххитинэ уларыйан таххар буоллаҕа дии. Хаттааҥыттан көрүөхтэрин сөп. Ол эбэтэр чэ миэрэтин уларытан биэриэхтэрин сөп. Ол онно дьэ уларыйан сөп. Онтон күүһүгэр киирбит бу 10 күн иһигэр эһиги оспори гымматах буоллаххытына постановлениеҕытын хайдах даҕаны уларыйбат. Икки сыл, икки сыл буолла. Аны туран була холобура суут постановление ол уурааҕа 10 күн иһигэр күһүгэр киирбитин кэннэ үс күн иһигэр эһиги бырабааҕытын тиийэн гаига туттаран биһиэхтээххит. Ону сорох дьон били эпиккалы ньоҕойдоһон диэбиккэ ду туттарба дьоннор бааллар. Ол онно дечи суруога уларыйан хаалар. Ити кини туттарбыт кэмиттэн ааҕыллар. Холор икки сылга лишайдылар дии. Бу гаига туттарбыт күнүттэн икки сыл ааҕыллар. Онто хүтэрбит буоллаҕына, хүтэрдим диэн баран заявление суруйуохтаах оччоҕуна полицияҕа. Бу суут урааҕын күнүттэн буолбакка, ГАИга бу бэйэтэ илдьэн туттарбыт күнүттэн болдьоҕо ааҕыллан барар. Ааҕыллан барар дии. Холобура ол туттарбатах кэмигэр. Онтон туттар үс күн иһигэр туттардаҕына оттон суут урааҕа күһүгэр киирбититтэн ааҕыллар был икки сыл. Ото бу суоппардар син хокууну то билбэппит баар бөҕө буоллаҕа дии. Ол гынан баран тобу арай бу маннык холобура инник түбэһэн хаалбыт чэ маннык түгэҥҥэ буолбут буоллаҕына бу суоппар суоппардар оттон хайдах өссө бу бэйэлэрин балаһыанньаларын тугу гынан бу өссө дириҥэтэн биэрэллэрий? Били балаһыанньаларын мөлтөтөн диэбиккэ дылы. Ото ити аккаастанан өчөһөн баттаабаппын диэн холобура эмиэ били баттаабаппын диэн буолбатах холобура били перепалкаҕа киирэллэр инспекторы кытары этиһэннэр аха били туох утараллар буоллаҕа дии. Кинилэр эмиэ бэйэлэрин эбээһинэстэрин оҥоро сылдьар бу дьоннор буоллаҕа дии. Хайаан даҕаны бэрбиэккэлиэхтээхтэр, кинилэргэ эмиэ маннык туох буоллаҕа дьэ. Үлэлэрин оҥорор дьоннор. Ол эһиэхэ куһаҕаны баҕаран буолбатах. Уонна уопсайынан даҕаны билигин бу аргы иһээһинтэн холобура эчэйээһиҥҥэ уголовнай эппиэтинэс баар холобура да араас буолуон сөп. Эһи бэйэҕитин эрэ буолбакка атын дьону эмиэ чэтиэххитин сөп. Ол иһин бу холобура быраап быһыыта улахан мера буолар. Улахан мера, тоҕо диэтэххинэ общественно опасный буолла дии транспорын. Оннук. Оннук. Хөп. Онтон аны билигин суолга барытыгар диэбиккэ дылы дии федеральнай да буоллун, региональнай да буоллун элбэх видео, фото камералар тураллар дии, дьастараап бөҕөтө тигинээн кэлэр биһиэхэ суруктарга дии. Онтон бу холоро видеофиксациянан бу хаацкаҕа түһэрэн иҥин. Ол түмүгэр быраап быһыллыан сөп дуо? Ох. Этэбин дии суудар өнүҥүө барар дии. Быраап быһыыта. Көннөрү ыстырааптар итирдик кэлэллэр. Онтон быраап быһыыта көннөрү камераннан оннук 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 окуҥҥа суох. Вот холоро ол видео фиксацияны иҥин суукка ыытаннаар иҥин духай. Ох, именно бу протокол толоруллан, ГАИ тутан, оннук тухтаммыт буолуохтаах. Көннөрү камераннан лишайдан кэбиспэттэр. Чахайаан даҕаны суут быһаарыыта диэн Аха, суут быһаарыыта. тоһоҕолоон этэбит Аха. Хөп. Онтон дьаны арай бу суукка тиийдэ чэ бу дьыалабыт дии холобура бу быраап быһыытын туһунан онно бу чэ суоппар бэйэтин хайаан да көмүскэнэр буоллаа дии. Онно киниэхэ туох дакаастабыл буолуон сөбүй, туох докумуоннааҕа киниэхэ ордугу көмөлөһүөн сөбүй? Холобура чэ ити эмиэ чэ туохха киириэххэ сөп состояние алкогольного опьянения. Холобура аргыс бэтэх буоллаҕына бу муштукка үрдэ алкотестер көрдөрдө холобура да. Аны кини чэ холобура сөбүлэспэтэх буоллаҕына кини баран повторно ол же күн сразу тутанына ол же тын били уһаппакка кэҥэппэккэ баран бэйэтэ добровольно эмиэ барыан сөп освидетельствование лицензиялаах мед учреждениеҕа аха уонна онно көрдөрөр былаадьы бile хаанынан көрөллөр алкоголь баар дуу суох дуу диэн ол эмиэ туһалыан сөп эһи бэйэҕит бile холобура диктофон видео устар буоллаххытына ол эмиэ туһалыан сөп аны туран була ол атын холобура свидетеллэр баар буолуохтарын сөп дии ол свидетеллэр эмиэ холобура этиэхтэрин сөп ол бу киһи маннык гыммыта диэн ол свидетеллэр нүөмэрдэрин ылыахха наада холобура сөп потому что маннык диэн эттэххэ хороҕор холобура инспектор эмиэ сыыһа хайыан сөп өйдөөбөккө да тугу эрэ ону холобура атын дьон көрбүт буоллахтарына бу эһиэхэ туоһу буолаллар була бу дьон телефонун нүөмэрин эмиэ ылаан Аха, бу киһи барбатаҕа ээ диэн местоттан место ДТП холобура барбатаҕа или камералар атын сиргэ баар буолуохтарын сөп. Сирдик уонна уопсайынан дьыаланы барытын үөрэтиэххэ наада уонна били протокол толорорго бэйэҕитигэр эмиэ копиятын ылар буолуҥ. Уонна били видеоны эмиэ көрдөөн ылар буолуҥ. Аха. Ону копиятын эһиэхэ биэриэхтээхтэр. Тута дуу эбэтэр кэнники кэлэммин көрдүүбүн. Ото тутутуна көрдүүргүт ордук. Эп ону була этиэхтэрэ була холобура хиплин биэрэр кыахпыт суох була хаһан эрэ кэлэн ыл диэн. Но копиятын эһиэхэ биэрэр кинилэр эбэһинэстээхтэр. Эһи холобура бу суут буолуон иннинэ бастаан дьыалаҕытын үөрэтиэххитин наада. Баҕар ол дьыалаларыгар кырдьык эпиккэ видеолара хуоҕа буолуо дии. Баҕал протоколларыгар улахан сыыһа баара буолуо дии туох эрэ. Ол ону барытын сирийэн көрүөххэ наада һэп. Оны били бэҕэтигэр копия хааллардаххытына, аны туран була инспектор бу улахан эмиэ туох буолар, сокуону кэһии болор холобура эһигитинэ хуох бу манна тугу да протоколга эби хуруйан биэриэ уохтаах. Оннук гынна даҕаны бу протокол эмиэ көтүрүөххэ. Оччоҕо били эһиэхэ хаалбыт протоколга эһи көрөҕүт була туох чин суруйбуккутун, эрдэ хайдах уруллубутун, ону көннөрүүлээх буоллаҕына, эһиэхэ били протокопияҕыт баар буолан бу этэҕит бу маннык этэ диэн. Холобур, оннук эмиэ баар буолан халааччы. Көннөрөн биэрбит буолаллар. Кэнники. Кэнники. Оннук отой көҥүллэммэт. Холобур, көннөрөр буоллахтарын эһити эмиэ надлежащим образом извещайдыахтаахтар, ыҥырыахтаахтар. Дьэ ыҥыран бараннар бу исправлению верить диэн били бу маннык көннөрүлүннэ диэн били оннук барын суруйан сиһилии суруйуохтаахтар. Оны эһи эмиэ подпистыахтааххыт. Сөп кинилэр бэйэлэрэ эһитини эһиэхэ эппэккэ ылан тугу даҕаны маннык хайыыр кыахтара суох. Оччо ровно итаара олорбутум. Бу холор протокол холорча толоруллубутун кэнниттэн суоппар бу дьа олус түргэнник дьэ туох дьайыылары оҥоруохтааҕый диэммин холобура тугу бэйэтин бу быраабын көмүскэнэригэр холобура. Аха. Бэйэтин быраабын итеттим диip освидетельствование диэтим аны буоллаҕына холобура ити видеолар туохтар бардын фиксациялаабыт дьоннор буолуон сөп. Ити барыта доказательство буолар. Видео, фото, аудио, свидетели. Отон туох Олоро сорох кэһиилэргэ бу быраап эмиэ быһыллыҥан сөппөҕө буллаа дии. Оннук биһи холоро холоро билбэппит дии холоро ханныкка бу. Көннөрү ыстырааптыахтарын эрэ хэп. Альтернативнай диэн баар. Хайаан даҕаны бу бу статьяҕа быраапкын быһар диэн суруллубут буолла эн быраапкын быһаллар диэн буолбатах. Хэп онно буллаҕына или ыстыраап диэн баар буолар. Или вместе штрафом ол лишайданыан сөп. Хэп или-или икки тухтаах буолуон сөп. Ол иһин була бу манна хокуону көрүөххэ наада хэп. Аны буллаҕына холобура суудуҥ эмиэ учитывайдыыр ээ бу холобура. Ыалдьар киһи массыыната или массыыната хатаан сылдьыбат киһини эмиэ учутубайдыан сөп. Оччо штраф буолуон сөп да холобура. Или буоллаҕына Кыра кэһиигэ дии. Аха, кыра кэһиигэ хэп. Аны туран холобура бу киһи суоппар атын туга суох, дохода суох, массыынанан эрэ үлэлиир кыахтаах. Иһин диэн итиирдик маннык нюанстары барытын хайыахха наада. Этиэххэ наада. Бэйэҕэр туһалаах буолуон сөптөөх өрүтүйи Оннук аха. Ону суут эмиэ көрөр. Ону холобура хайаан даҕаны ол максимальный 2 сылга лишайдыыр игин диэн буолбатах. Холобура варьируйса гынар дии. Эттим дии биир ыйтан үс ыйгалы буолуон сөп игин диэбит курдук. Онтон ити протокол оҥоһуллубутун кэннэ төһө түргэнник суут буолар холобура чэ быһа холоон. Онтон иһин уһун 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 оҕустук буолааччы. Хаһан ол дьыала суутка тиийэр, онтон суут бастаан подготовка оҥорор, ону подготовкалаан баран көрөр, холобура протоколлары сыһа толоруллубут иин буола төптөрү ыытыан сөп, көннөрүҥ диэн, онтон дьэ аныыр буоллаҕа дии. Онон түргэнник оҥоһуллубат дьыала дии. Уонна буоллаҕына, холобура бу билиҥҥи туохха үйэҕэ барыта камера дии. Ол иһин мин даже камераннан даҕаны сыыһа хайыыллары холобура те те быраап быһааһына буолбатах көннөрү даҕаны штраф кэлэр дии биһиэхэ. Ол штрафка били маннык гыналлар. Холобура мигайдаата, ону били баран хаалаллар игин батта дии. Ону ханнык эрэ бириэмэҕэ допустимо, холобура иккис массыынанан бардаххына зеленая били стрелка тыкпыт буоллаҕына нарушение курдук фиксациялаан кээһиэн сөп. Ол эрэн буоллаҕына эн кырдьыгына эн оннук нарушениеҕа киирбэтэх буоллаххына бу туох электронно буоллаҕа дии через камеру штрафтаабыттарын эмиэ оспори гыныахха. Оннук эмиэ. Наталья махтал бүгүн кэлэҥҥин ыалдьыттаабыккар үүнэн эрэр саҥа сылынан эҕэрдэлиибин саҥа сылга туох бар барыта быллыыны ситиһиини баҕарабын. Махтал көрөөччүлэргэ эмиэ баҕарабын бу саҥа дьылга баҕа санааҕыт туоллун. Аха, махтал. Кылгас угуйук кэнниттэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит эйгэ биэриини быһа эпииргэ көрө истэ олороҕут. Биһиги кэпсэтэр тиэмэлэрбитигэр ыйытыылаах буоллаххытына биһиэхэ Макс сыһыарыга ыытаарын 8 914 279 22 62 диэн нүөмэргэ. Ото бу коммунальнай өҥө, коммунальнай өҥө хаачыстыбата бу барыбытын долгутар боппуруос буолар. Дьиэбит сылааһа, уубут, хаарбыт барыта ол онтон тутулуктанар. Онтон бу эйгэҕэ дьэ үлэ хаачыстыбата суохтук оҥоһуллар буоллаҕына, биһиги бу өҥөнөн туһанааччылар туох бырааптаахпытый, ол туһунан биһиги бүгүн кэпсэтэбит, ыалдьыппытын көрсүөхэйин. Биһиэхэ кэлэн олорор Василий Ривасович Прокопьев, юрист. Үтүө күнүнэн. Браво Де, ото бу олох-дьаһах коммунальнай хаһайыстыба өҥөтө эмиэ оттон хим биир биһиги эмиэ өҥөнөн туһанааччылар буолар буоллахпыт дии тоқолобура эмиэ хим биир маҕаһыынтан атыылаһар иҥин кэриэтэ онон эмиэ иһин бырааппыт көмүскэнэр бу олох-дьаһах коммунальнай хаһайыстыба өҥөтө биһиги хаачыстыбата суохтук оҥоһуллар диир буоллахпытына бырааппытын манна хайдах тут көмүскэнэбитий? Бу манна туох диэн бар обязательно бу последовательность диэн бар буолуохтаах киһи бу коммунальный услуганы куһааннык биэрбит түгэннэригэр фиксациялыахха наада обязательно бу манна фиксациялыыр түгэҥҥэ акт толоруохха наада бу акты обязательно бу управляющая компанияны ыҥырыахха наада бу кинилэр кэлбэт түгэннэригэр уже свидетель курдук соседтары ыҥырыахха сөп обязательно бу управляющая компания кэлбэтэ даҕаны итиннэ эмиэ туспа жалоба барар бу кинилэр бу жалобаны бу акты кинилэр бу олох срочный дьиэм буолар сөп бу уу тэстээһинэ индия курдук туора коммуна канализация хайа бараһана индия курдук кинилэр 2 час иһэр реагируйдуохтаахтар обязательно ол эмиэ барыта фиксацияланыахтаах то есть кинилэр обязательно бу актынан эрэ буолбакка телефонунан даҕаны эрийдэххитинэ кинилэр 2 час иһэр ити боппуруоһу баһарыахтаахтар улахан саахал буолар улахан саахал буолар оччоҕуна мин бу бу хайаапка биэрдим диэммин эмиэ суруйуохтаах хорунуохтаахпын боччоҕо антон кинилэргэ маны аха кинилэр манны бээлэрэ фиксациялыыллар бу эрийбиккитин эмиэ бэйэтигэр фиксацияламан олорохтоохха тиэ кудуһап тоойахана бу маннык киһи тиийбэт хайаабат диэн эмиэ кинилэр хайахтарын сөптөр буолаа дии оннук эмиэ көҥүлэммэт. Кинилэр 2 чаас иһигэр бу улахан туохха хараазык кэлиэхтээхтэр. Хөп. Онтон итичэ бу куорат кэм сиригэр ото барыта бу управляющая компаниялар буоллаа дии. Онтон холобура ити нэһилиэктэргэ бу ЖКХ-лар буолаллар да. Бу ЖКХ диэн кинилэр эмиэ диспетчердээхтэр иһин буоллаа дии. Обязательно баар. Аха, тояха бу ЖКХ-лар кинилэр бу отоплениенан барар дьоннор бар. Центральный газ сиэн суох нэһилиэнньэлэргэ бу центральный отоплениенан отто дьоннорго кинилэргэ эмиэ диспетчер баар буолар. Оньяха бу теплотрассаҕа дуу бэйэҕэ дьиэ кириэһэҥ отоплениетыгар эмиэ тэстии эмиэ буолуон сөп буолла. Кинилэр инсинне 2 чаас иһэр эппиэттиэхтээхтэр эҥин бир. Сөп. Оччоҕуна бу олох суһал саахал таххытыгар 2 чаас. 2 чаас. Аха. Онтон ча наһаа суһала суох буоллаҕына. Онтон онно регламент бар кинилэргэ бу именно по критериям диэн арахсар. Олох срочнай туохтар 2 чаас, улахан наһааннык киһиэхэ доруобуйатыгар дьайбат туга 10 күн иһигэр көрүөхтээхтэр. Тэһин уһун эбит. Тэһин уһун 10 күн иһигэр көрүөхтээхтэр, эппиэттэрин биэриэхтээхтэр, эбэтэр оҥоруохтаахтар диэ курдук. Этин туох иһин диэ курдук, подъезд тымныы иһин диэ курдук. Там түннүк арылаҕас турар киһи атан тиийбэт сиригэр иһин диэ курдук. Бу маннык түгэҥҥэ кинилэр 10 күн иһигэр эппиэттиэхтээхтэр, оҥоруохтаахтар диэн. Сөп. Онтон бу билигин үгүс дьон дьиэбитигэр тымныы дииллэр. Дьэ киин ититиинэн отон олорор дьоннор дии. Уопсайынан олорор дьиэҕэ кыраадыс хас буолуохтаах? Олоро хас кыраадыстан ыла бу мин дьиэм тымныы диэн киһи этиэн сөбүй? Хокуонунан. Хокуонунан манна хүрбэ градус диэн ыйыллан турар бу постановление правительства кэнигэр Саха сирин кэнигэр хүрбэ градус диэн муннук дьиэҕэ хүрбэкки градус диэн. Алаас буолуохтаах диэн. Хүрбэкки. Хүрбэкки муннук дьиэҕэ. Маннык муннук тутуу дьиэлэр баар буолар. Олорго хүрбэкки градус буолуохтаах диэн. А онно эмиэ бу тымныы дьиэ буоллаххытына итиннэ эмиэ управляющая компания диэҥҥит акталар оккутун наада. Ол акты кине фиксациялыыллар, кыдьыкты тымныы диэннэр. Ону ол ону уже перерасчет инэтинэн көрөллөр. Отон аны наһаа итии диэн диир дьоннор эмиэ бааллар. Атын наһаа итии диэн эмиэ баар. Оннукка? Оннукка эмиэ оннук уже туох хардыылар буоллар, эмиэ управляющая компания ыҥыраҕыт, кэлбэт түгэннэри эрэ эмиэ соседтаргытын ыҥыран фиксациялатыаххытын наада. То онно эмиэ туох соответственно туох наада буолла. Тепловизор индиэ курдук бу термометр. Аха, термометр эбэтэр туора датчиктар баар буолар дии. Наһаа улахан буолар, киһи атаан тыыммат итиитэ буолар түгэнигэр эмиэ бэйэтэ маннык туохтардаах. Ото итии Холоро ити тымныыга хүрбэ хүрбэкки градус диэтибитчи, онтон итиигэ оннук диэн баар холоро мантан итии буолуохтаах диэн. Оттон именно бу регламент хүрбэттэ хүрбэкки ылы диэн. Бу регламент итии буолуохтаах диэн. Онтон онтон элбэх буолла даҕаны уже туох буолар. Нарушение курдук ааҕаллар. Ээ да. Ойохына отопление именно центральное отоплениеттан барар булла. Система. Онна аһары итиигинэн о хайыт оттуохтур сөптөр булла. Оны эмиэ контроллуулар барытын. Ото ити перерасчет диэтин дии. Ол перерасчету оҥорорго хайдах оҥотторобут уонна ханнык түгэҥҥэ бу перерасчет оҥоһуллуохтааҕый? Перерасчет уопсайынан бу управляющая компания эһиэхэ тын бэйэтин үлэтин үчүгэй оҥорбот буоллаҕына оҥотторо хотун сөп күтсэ. Бу лифт алдьанар түгэнэ лифтарын оҥорботтор, дьиэ таһан хомуйбаттар, харбаабаттар, подъезд иһэ тымныы, дьиэҕит тымныы диэбит курдук уугут араараллар хотору-хотору. Например, уу араараһына аҕыс чаас буолуохтаах ыйга элбээбитэ. Ол онно киин түгэнигэр нарушениелар уу качествотын эмиэ көрөллөр. Олох хороҕор уу барбытын кэннэ хара уу кэлэрди. Ол иһин түгэҥҥэ барытын фиксациялаан перерасчет көрдүөххүтүн сөппүт. Ону миэ чоҕуна хайабыл суругунан биэриэхтээхпин дуу эбэтэр хайдах? Аха, итиннэ оҥоһуллар эмиэ управляющий амасна заявка барар. Управляющая компания, управляющая компания акт толорор эһиэхэ кыдьыктыы маннык баар этэ диэннэр, ол түгэнигэр уже заявление перерасчет көрдүүбүт. Ол перерасчет, кинилэр онно уже эппиэт биэриэхтээхтэр. Өссө бу перерасчетка туох киирэр? Бэйэлэрин хороҕор бу управляющая компания ити биһиэхэ төһө баарын билбэппин, честно эттэххэ ити Центральная Россия диэки дополнительные услуги диэн эбиэн кэһэллэр бэйэлэрэ. Бу ол түгэннэригэр хөпсүспэт буолаххытына көрдүүбүт. Пояснение тоҕо бу эбии кэллэй диэн. Онно кинилэр хатаан эппиэт эбэтэр бу постановление правительства утары ол бэйэлэрэ туохтарын киллэрбит буохтара эмиэ көҥүлэммэт. Онно эмиэ кинилэр бу заявление хуруйан перерасчет көрдүү бараптаахтар. Онтон ити заявление эппиэттээбэт иин түгэннэригэр уже надзорнай органнарга заявление биэриэххэ наада. Холорду ханныкка биэрибит Роспотребнадзор? Роспотребнадзор бар, туох прокуратура бар, уна ГЖИ диэн бар. А? Государственный Жилищная Да, инспекция. жилищная инспекция берилер за заявление, онда кинилер эмиэ контроллууллар. Оччо перерасчет төһөнөн кэлиэхтээх ол сыл бүтэһигэр баҕар биэрэллэр дуу эбэтэр эмиэ болдьохтоох? О, болдьохтоох кинилэр бу именно эппиэттерин кинилэр биэрэллэр булла бу тоҕо баннык сумма киирбинэ хөпсүспэт буоллаххытына, да, конечно, ол эмиэ заявлениенан барар барата, либо кинилэр бу аныскы ыйгынааҥы туохутугар квитанциятар уже перерасчеттаан билбит буолаллар. Аха. Хөп. Онтон үҥсүү хайдах оҥоһуллуохтааҕый? Холобура, бу хас эрэ күн холобура чэ мин бу хайаапкабын биэрдим, хөп. Чэ бу холобура чэ перерасчеттаан дуу, чэ бу саахалы хайаан диэн. Ону төһө эрэ кэтэһэн бараммын холобура үҥсүү биэриэхтээх буоллаҕым дии. Наһаа тута ол үҥсэн барбат буоллаҕым дии. Хассыныгар холобура Оттон хоруйдаабаттар диэн баран. манна простойдук хаамыча маннык распространенный туохха дии потоп болар дии сосед им буруйа буолбакка общий домовой диэн турбалар бааллар. Ол управляющая компания петтир. Бити водоснабжение кенин. Олар, например, иин хайа баран хаалахтарына потоп болар түгенигер, ол уже буолбут күнүгэр разы заявка бараҕат. Акт толуттураҕыт, потоп болда диэн. Ол потоп буолбутун кэннэ кинилэргэ уже суругунан заявление хуруйаат. Маннык саахал буолла, бу манна миэхэ бачча суммабытын төлөнүөрүн, перерасчеттаан ааҕан берин диэн. Ону түгэнэр кинилэр сөпсөспөт түгэннэригэр эмиэ надзорный органнар үҥсэҕит, уонна сутка берет заявление. Василий Васильевич биһи көрөөччүбүт ыйытарсе бу мин дьон олорбут дьиэтин атыыласпытым тымныы эбит дьиэ ититэрбэр бэйэм дьону булан төлөөн ититтэрэбин дуу управляющай компания дьоно кэлэн ититэллэр дуу диэбиттэр. Итиннэ МКД буоллаҕына бу дьиэҕэ тымныы улаан ичини управляющая компания этиэххитин наада. Айаапка барар, бу дьиэбит тымныы диэн ол кинилэр уже специалист ыытаннар уже проблеманы булуохтарын наада. Тоҕо именно бу дьиэ тымныытый диэн. Баҕар халгын таһаабатахтара буолуо, баар туораатын дьайыы баара буолуо дии. Это түтүктэн үрэрэ буолуо. Ону эмиэ хайыахха наада, фиксациялыахха наада. Но ичине вопрос управляющая компания баарыахтаах. Ото бу маннык холобура тымныы бити маан эпитин диэн 2 чаас иһигэр холобура олус суһал били ыҥырыылар онно те хороҕор 10 күн диэн. Дьонно холобура бу дьиэ тымныыта ол суһалларга киирэр дуу эбэтэр арый даҕаны кэтэһиэн хөп Арый да кэтэһиэн киириэххэ хөп, но манна уже туохтаах критерий бар. Кыра оҕо баар инитехтерин уже туохха 2 чаас иһигэр киирэр. Кыра оҕо кыдьаас киһи инбэлиитиин бар буолар түгэнигэр бу манна хараазы кэлэхтээхтэр. Чочоҕуна кини быһааран биэриэн наада бэйэтэ. Хөп. Онтон ити бу элбэх квартиралаах дьиэлэргэ холобура те үөһээ этээскэ били дьэ дьоннор ууларын араарбаккалар били туох оҥороллор дии. Дьоннортон бу дьиэлэригэр ууну түһэрэллэр дии. Итинник түгэҥҥэ кинилэр холобура мис суһал диэн буолла дии. Итинник кинилэр хараазы кэлэхтээхтэр 2 чаас иһигэр. То есть төһөнөн кыларын хараазы ҥаратаабыт ордук, то хана тон туох булла. Бэҕэт дьиэҕит ууга барар булла дии. Ол иһин итинникке хараазы эриэн ыҥырыахха наада. Кини ууну арааралларын курдук. Онтон уонна холобура ти хоромньуну аахсарга хайаан даҕаны акт диэн оҥоруохтаахтар. Дьону кимнээх оҥоруохтаахтар ити? Итини акты управляющая компания оҥорор. Кэлбэт түгэнер уже соседтарын ыран бэҕэт оҥороххутун сөпкүт. Икки сосед обязательно баар буолуохтаах. Икки киһи, Икки киһи. Икки атын атын киһи. Атын киһи, Например, таһынааҥы квартиралар диэби курдук. Буолан, онон кинилэр кэбэт буолуохтара управляющая компания да кэбэт соседтарга тутсуох ТСЖларын ырахадан наада. ТСЖ бар буоллаҕа дии. Онтон холобура ол онтон салгыы кини хайдах үҥсүһэрий бу управляющая компания айтыр дуу эбэтэр тута суукка барар. Онтон итиннэ туох буоларса быһаарыахха наада туохтан халтаан барбытый диэн. Онно именно бу киһи уутун бээтэр арбакка эбэтэр дьиэтин квартиратын иһэр баар турба хайа барбыт буоллаҕына там там просто диэттэххэ смесителин баран хааллаҕына уже дьиэ хаһан эппиттиир. Онтон бу уопсай домовой кине була водоотведение кине барбыт буоллаҕына уже ичине дакаастыахха наада. Управляющая компания кине болар дуу эбэтэр туох кине болар дуу диэн. Киһи кине. То синне суут түгэнигэр манна аамастаһын бир аак оҥоһуллар потоп кенин. Иккиһинэн претензия барар соседка уонна управляющая компания. Уонна үһүстэн оценка оҥотторо хотун наада. Төһө суммаҕа бу эһиги туохха барбыкты диэн. Хоромньу. Ол кэнтэн уже суут быһаарар. Суут быһаарыыта барар. Ол түгэнигэр кини бу управляющая компания дуу, ол дьиэ хаһаайына дуу дакаастыыр буолла. Киниттэн алтаан барбыт дуу, киниттэн алтаан барбатах дуу диэн уже суут быһаарар онно. А так манна туохха туох диэн регламеҥҥа бу отопление кини 10 сантиметр сиртэн тахсыы 10 сантиметр управляющая компания петтирде. Сиртэн бу муостаттан 10 сантиметр тахсар, 10-15 сантиметр тахсаһана управляющая компания эппиэтинэһэр барар диэн. Онтон онтон уже үһэ тахсы дьиэ хаһайынан киирэр. Кини ишine уже ага, турбайны көрүөн надо. Батарея эмиэ кимиэхэ киирэр. Тут манна батарея, например, бу туру маннык туох буолар ситуация. Да, тестер ин түгэнер бар буолаачылар. Дьоннор батареяларын улаталлар инде. Ол иһин ишинекке лучше управляющая компанияга бу ордук буолар. Тоҕо кинилэр ишинекке эппиэтинэстииллэр хэп. Тоҕо кинилэр саҥаны аҕалан уураллар булла. Онтон дьэ атын бу мин бэйэм атын киһини буламмын, ханна подрядная организацияны буламмын, хайатахпына управляющая компания бе эппиэттээбэт оннукка. Ото хадара 11 сантиметр үөһэ буолан хааллаҕына тести буола хадыр кыһыылаах баай буолар эбитчи. Кыһыылаах буолар аха. Тон иһин бир дьиэ хаһаайына бэйэтин имуществотын шүдү көрүһү дьахтаах буолла. Көрө харыйа дьахтаах. Чоччоҕуна ити төрүөтүттэн тутулуктанан холоро хоромньуну эбэтэр бу буруйдаах киһи төлүүр эбэтэр чэ бу управляющая компания эбит Онтон өссө эмиэ дьити элбэх квартиралаах дьиэлэргэ киирэр буоллахха ити холорча көрүдүөр бар, подъезд бар дии. Итиннэ барыта бу дьиэттэн таҕыста даҕаны ити барыта управляющая компания бас билиитэ буолар да, тон эппиэтинэһэ диэбит. Эппиэтинэһэ буолар. То есть не подъезды, бу лестничные площадканы уже маннык надлежащим оба, ну там көстүүгэ дьайдьахтаах. Маннык ол оба дьаммытын иһин харааза көннөрө дьахтаах управляющая компания. Хөп. Онтон аны холобура ити төлөбүргэ киирдэххэ һэ бити тэбиччэ биһиги бу кварплата үрдүүр иҥин диэн. Ону холобура хорох дьоннор маны этэллэр дии бу холор биһи маны төлүө хуохтаахпыт иҥин диэн. Ол оннук ити сокуонунан төрүөтэ хуох ааҕыылар арай баар буоллахтарына бу киһи эмиэ хайдах дьаһаныахтаах. Ичиннэ Амастан хем бир бу управляющий компанияга барар. Амастан хап кинер эппеттерин күтү ханаада. Биэбиккитин кинер кине уон күн эрэппиэттиир дьэ бу ханнык услуганы эбэннэр кинер үдэппиттэрий диэн сэ. Онно хөптүспэт бахан ГСЖ-ҥа бараҥҥат ГЖИ-га бараҥҥат заявление бераат. ГЖИ-ны бэрэбиэккэлиир, Роспотребка же бериэхэ хөпкүт, прокуратура бериэхэ хөпкүт. Кинер онно бартын уже көрөлдөр. Кыдьыктыы бу хокуоннай дуу, незаконнай диэн көрөн баһараллар. Дьэ, чоҕуна иһин бирамастан бэйэм ол компания бар, ЖКХ бар дуу, эбэтэр ол управляющий бар. Онтон кинилэртэн Эппиэт кэл. Испэтэхпинэ алгыы туохха барар булар дии. Хөп. Онтон уопсайынан бу коммунальнай өҥөнү оҥорор тэрилтэлэр туох эппиэтинэстээхтэрий? Хайдах эппиэтинэскэ тардыллыахтарын сөбүй? Там манна туох диэн бар административный правонарушение эппиэттиэхтэрин өттөр бу штраф иин өттүгэр буолар то есть бу кинилэр бэйэлэрин үлэлэрин сүдү оҥорбот иин түгэннэрэ дии кутсап либо уголовное дьыала тардыллыахтарын өптөр хөп Ол түгэни бу киһи олоҕор, доруобуйатыгар дьайбыт буолуон наада. Кинилэр бу оҥорботохторо диэн. Бу отон буолуон сөптөөх түгэн бу типа трасса тестиитигэр киһи эчэйиэн сөп буолла. Оннук кин түгэҥҥэ кини уголовнайга бырахтарын сөптөр. Онон эмиэ дакаастыахха наада. Кинилэртэн ылтаан бу буруй барда диэн. Вот эти дакаастабыл диэтин дии. Онтон чэ арай суукка дьыала тиийбит буоллаҕына бу киһи туох докумуоннардаах буолара үчүгэйи холобура бэйэтин быраабын көмүскэнэригэр. Онтон бу манна бу дьиэ хаһаайына бэйэтин дьиэхэ докумуона баар буолуохтаах. Бастакы дьыалатынан дьиэ докумуона бу тэрилтэни кытта ол управляющая компания договора да суох буолуон сөп. Тоҕо бу дьиэ докумуонугар уже баар буолар. Запрос оҥордохторо суут запрос оҥорооччу ким управляющая компанияны диэн. Тэбитэ вывеска баар буолар. Справка эбэтэр ол түгэнэр управляющая компания справкалыахха кинилэр ханна дьиэни көрө харайа дьалларын билэргэ диэби курдук сөп. Ол таһынан то бу актарын обязательно бу туох дьаһал буолбут түгэнигэр акт баар буолуохтаах, ну оценка на досудебный үлэ бар буолуохтаах, там претензионный уруок, обращение бар буолуохтаах. Чочоҕуна иһин биир холоро өссө кыратык кылгастык этэр буоллахха киһи бэйэтин быраабын көмүскэниэхтээх бу ЖКХ даҕаны өттүгэр дии. Бастаан холобура управляющая компанияҕа эбэтэр ЖКХ бэйэтигэр тиийэр. Ол онтон дьэ эппиэти ылбатаҕына тибиһи салҕыы барар тэрилтэлэрбит ГЖИ диэн ГЖИ жилищная инспекция Роспотреб Роспотребнадзор уонна прокуратура прокуратура онтон сутка сукка дии уонна перерасчет оҥорорбутугар эмиэ 10 күн кэт 10 күн 10 күн 10 күн 10 күн кэт обращение кинилэр эппиэттээхтэр Онтон ылбатахпына эмиэ хаҥхытын үҥсэҕит. Уонна турбаттан 10 сантиметр Аха, 10 сантиметр сиртэн ааҕыллар. Ааҕыллар. Сиртэн битэр потолоктан ааҕыллар. Ол ол 10 сантиметртан үһээтэ барыта бу. Киһи киэнэ Олохтоох киһи киэнэ дии. Дьэ хаһаайынын киэнэ. Сөп. Аха Василий Ивасович махтанабын. Бүгүн кэлэҥҥин эмиэ олус туһалаах информацияны кэпсээбиккэр, ипсээбиккэр. Саҥа сылынан эҕэрдэлиибин, үүнэн эрэр. Оннуттан саҥа сыл үгүс үөрүүлээх түгэннэри аҕаллын, алыптаах, умнуллубат түгэннэр кэлэ турдуннар. Махтал, эһиги эмиэ кэлэн иһэр саҥа дьылынан. Махтанабын. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин эмиэ тон олус кылгас угуйук кэнниттэн биэрибитин салҕыахпыт, онно биһиги дьиэ, уот туһунан кэпсэтиэхпит. Мошенники теперь используют искусственный интеллект. Ваш начальник может оказаться фейком, а письмо от HR – нейросетью. Как это работает и что делать? Давайте разбираться. Начнем с дипфейк-звонков. Мошенники могут склонировать голос руководителя. Основными признаками являются роботизированные паузы и странные просьбы. Чтобы защититься, используйте кодовые фразы и двойное подтверждение. Нейрофишинг – это письма без ошибок и с личными деталями. Проверяйте домены и не открывайте подозрительные вложения. Комбинированные атаки. Сначала поступает звонок, и сразу после него приходит письмо для подтверждения. Для защиты используйте DLP-системы и ни в коем случае не спешите кликать. Детекторы дипфейков и и-фильтры для почты помогут вам защититься. Но главное – это обучение и ваша бдительность. Атаки с использованием искусственного интеллекта стали опаснее. Но вы теперь вооружены. Никогда не выполняйте срочные просьбы без верификации. Күндү көрөөччүлэрбит ааспыт биэриигэ мин бу саҥа 2026 сылга киирээри турар уларыйыылар тустарынан кэпсээбитим, билигин эмиэ иһитиннэриэхпин баҕарабын. Ол курдук 2026 сылга Саха сиригэр тиийинэн олоруу кээмэйэ ортотунан 28 тыһыынча 5 мөһөх 98 солкуобай буолуоҕа. Үлэлиир киһиэхэ 31 тыһыынча мөһөх 72 солкуобай, биэнсийэлээххэ 24 тыһыынча 5 мөһөх 94, оҕоҕо 27 тыһыынча 7 мөһөх 4 солкуобай буолуоҕа. Үлэ төлөбүрүн алын кээмэйэ Саха сиригэр 2026 сылга толору 80 бырыһыаннаах хотугу надбавкалаах оройуон коэффициенын ааҕан туран биир сылай сэттэ коэффициеннаах сирдэргэ ыйга 67 тыһыынча сэттэ мөһөх 33 соккуобай буолуоҕа, икки бырыһыан икки коэффициеннаах сирдэргэ ыйга 75 тыһыынча аҕыс мөһөх 61 солкуобай. Страховой биэнсийэ 2026 сыл тохсунньу маҥнайгы күнүттэн сэттэ ыалай алта бырыһыан үрдүөҕэ. Социальнай биэнсийэ муус устар маҥнайгы күнүттэн алта ыалай аҕыс бырыһыан үрдүөҕэ. Ийэ хапытаала олунньу маҥнайгы күнүттэн алта ыалай аҕыс бырыһыаҥҥа индексацияланан үрдүөҕэ. Бастакы оҕоҕо 737 тыһыынча икки мөһөөх биэс солкуобай буолуоҕа. Иккис оҕоҕо мөлүйүөн солкуобай кэриҥэ буолуоҕа. 2026 сыл муус устар маҥнайгы күнүттэн куйаар ситимигэр атыыны өлүүлээн төлөөһүҥҥэ уларыйыылар киирэллэр. Өлүүлээн төлөөһүн муҥутаабыт болдьоҕо 6 ый буолар. Иэһи бу 6 ый иһигэр толору төлөөһүн эбии харчы төлөөһүнэ комиссията суох буолуохтаах. Табаар сыаната өлүүлээн төлөөһүҥҥэ улаатыа суохтаах, табаары тута төлөөһүҥҥэ курдук оннунан хаалыахтаах. Бииһин тыһыынча солкуобайтан үрдүк суумалаах дуогабардар атыылаһааччы кредитнай историятыгар көстөр буолуохтара. Өлүүлээн төлөөһүн атыылаһааччы болдьоҕун атыылаһааччы куоттардаҕына, ыстарааба сүүрбэ бырыһыантан үрдүө суохтаах. Саҥа быраабылалар анал онлайн-сервис үлэтигэр туһуланаллар. 2026 сыл от ыйыттан самозанятайдар социальнай фондаҕа усунуос төлөөн, балыыһа илииһин харчытын ылар буолуохтара. Самозанятай ый аайы 1009 мөһөх сүүрбэ солкуобайы төлөөбүт буоллаҕына, муҥутаабыта бииһэн тыһыынча солкуобайы ылыан сөп. Алта уйустата көтүппэккэ усунуоһу төлөөбүт буолуохтаах. Кылгастык эттэххэ бу сорох уларыйыылары итинник иһитиннэрдим. Онтон биһиги бу эфиргэ үлэлиибит. Биһиги кэпсэтэр тиэмэбитигэр эһиги ыйытыылаах буоллаххытына ыытаарын билигин бу түмүктүүр түһүмэхпитигэр хамсаабат баайы-дуолу атыылаһааһын, атыылааһын туһунан кэпсэтиэхпит. Макс сыһыарыыбыт нүөмэрэ 8914 279 22 62. Оту биһиги биэриилэрбитигэр көрөөччү болҕомтотун ылар биир тиэмэ буолар бу хамсаабат баай-дуол тиэмэтэ. Хамсаабат баайы-дуолу атыылааһын, атыылаһыы буолар. Ото бу сылга, 2025 сылга уларыйыылар киирдилэр, 26 сылга эмиэ уларыйыылар киирээри тураллар. Бүгүн ол туһунан кэпсэтиэхпит. Ыалдьыппытын көрсүөххэйин биһиэхэ кэлэн олорор Иннокентий Скрябин, Кынат хамсаабат баай-дуол ааҕыныстыбатын салайааччыта Иннокентий үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Ото бу ааһан эрэр 2025 сылбытыгар бу хамсаабат баай-дуол эйгэтигэр оттон уларыйыылары киирэ сатаатылар. Дьэ ол онтон хаҕылыахайын кэпсэтиибитин. Аха, туох кэлэр сылга элбэх уларыйыы күтүллэр. Ипотека өттүгэр да вторичный да рынок өттүгэр осинантан туохха вот недвижимость рынок осинан сөп. Туох диэн вопрос. Онтон холобура буллаҕына туохха кэлэр туохха та ыарахан буолар. Туох именно ипотека өттүгэр. Тоҕо итиргэ буллаҕына именно бу государство туох хайыр этэ льготная ипотека 2 бырыһаннаах 6 бырыһаннаах ставкаларга бааҥҥа били туох выгодалаах буолун диэн туох биэрэр этэ субсидия биэрэр этэ то есть государственная поддержка тоҕо кинилэргэ били бааҥҥа невыгодно тоҕо били кыракый туохха биэрэригэр ставка биэрэригэр аха ол иһин кыракый бырыһын биэрэригэр ол иһин булан ол государство харчынан компенсирует этэ ол билигин ол субсидияны булан уже хайаарыгын аллар били атын агадык сокращайдан эрэллэр онтон былырыын эмиэ маннык ситуация буолбута субсидияны киллэрбиттэрэ. То есть субсидия оны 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 олата застройщик бәйті төлүүр ол субсидияны. Государство поддержкалаабы буллаҕына, это поддержкада били кыччаттаҕына. Хөп, застройщик бәйті төлүүр, оччоҕуна буллаҕына сыанатыгар охсуо була ти. Сыанатыгар эбиллэн биэрэр, дьиэ атлаалар дьиэ сыанатыгар эбэтэр буллаҕына эбэтэр застройщик төлөөп оны клиентын кыйыктырын сөп. Первоначальный взнос таһынан ол субсидияны эбии сумма эбиллэн биэрэр олоҕор үөһэттэн. Ол иһин туга уустук буолар. Онтон ити туохха итинник били оптимизация курдук буолар бюджекка. Били иһин бир сумма наһаа элбэх туга били нагрузка элбэх буллай бюджекка билиҥҥи тугунан ситуациянан ол иһин буллаана итинник государственная поддержка кыратык сокращение барар туохха бааҥҥа кииригэр билэригэр син биир ол онто да субсидия бар буолан хаалар дьону били ипотека туга ыарахан буолар эмиэ ыларга сумматыгар. Оту билигин льготалаах ипотекалар ханныктары ити судаарыстыбаттан өйөбүллээх билиҥҥи туругунан? Ага, да билиҥҥи туругунан туох дальневосточная ипотека, семейная ипотека бар, IT ипотека диэн бар. Тыа хаһайыстыбатын уонна дии? Ну, сельская ипотека, ха. Сельская ипотека пуллаана хайыр лимиттер иһин бүтэн иһэр кыратык. Бүтэр, онтон возобновление аллар. Ол иһин буллаана холобура сельская ипотека маннык туох буллаана харазы мехайыхатын наада били. Түгэн хоста хамсаныктарын наада. Лимит бүтэн хаалар. Ол сельская ипотека тугун бу Саха сиринэн киирэн көрбөттөр лимитин, бүтүн Россия лимитин бартын көрөллөр. То есть Россия ханнык эрэ холобура район элбэх тугулан бистэҕинэ, например, биһиэхэ аҕыйах хаалан хаалар инди курдук лимита именно ипотека генэ. Отон дьиэ кэргэн ипотекатын билигин хайдах ханнык дьиэ кэргэннэр ылыахтарын сөбүй? Оттон билиҥҥи туругунан. Оны эһиил хайдах буоларый? Аха. Оттон дьиҥэ эһиилгигэ тутун туох били дьиэ кэргэн ылалларыгар уларыйыы суох эп ханнык улахан именно тон холобура молодая семья до 35 лет диэн дии холобура 35 36 хастырыдлы включительно ол кинилэр ипотекалыахтарын сөп эбэтэр холобура родители одиночка оҕотох били оҕолор олох төрөппүттэр эбэтэр буллаҕына туохтар били оҕолоох семейныйдар били туохтар диэхэ хэби бу дальневосточная ипотека хэп онтон семейный ипотека буоллаҕына үстэн үөһэ отон иккиттэн үөһэ то есть үһүс оҕолоро бу иккитин чөһүбэ сыл январьтан төрөөбүт буллаҕына иһин холор кинилэр эмиэ ол тугунан ылаллар ылаллар дьиэ кэргэн ипотека семейный ипотеканы алта бырыһаннаах Тонна ол кэлэр сылга тон ограничение бу элбэх ограничение бар буолуо тоҕо этэргэ буллаҕына ол эппитим курдук туохтар хайыылар. Сокращение туга болар ди поддержка төтө государствоттан ол буана поддержка аяк болан ужесточение барар туха кредитный туха ыларга холбу уже чүдүк досконально көрөллөр бу бу точно тухту тухтуйни төлөр кыхтаах тухтуйни конкретно бартын тухту көрөллөр отказ элбэх буолтура ипотека. Итинче кэргэн ипотеката билиэн холура ийэ аҕа иккиэн биирдии ипотеканы ылыахтарын сөп этэ дии. Онтон эһиилгигэ ти биири эрэ биэрэр буолар. Эмиэ кыдьык ыараан иһэр эбит. Урут иккини холура ылыахтарын эбит. Ол иһин билигин буоллаҕына биир дьиэ кэргэн биир дьиэ кэргэн ипотеката. Биир ипотека. Иккини холура хатаан туспалбаттар дии. Онтон билигин биһиэхэ республика битиэр ордук отон хапсар дьоннор ити Уһук Илиҥҥэ ипотеканы ылаллар буоллаҕа дии. Оннуга саамай ити ити дьиҥэ алдьархай ылаллар хэп дальневосточный ипотека биһи саха эрэ аҥардас ДФО Дальневосточный федеральный округка иккис место турабыт саха эрэ. Ити уже ипотеканы туһаныыга дии. Показатели улахан. Бу сылга сүрдээх элбэх дьиэ тутулунна новостройкаҕа. Холобура сүбэ түөрт сылдаахтан үһэ элбэх уже туга хас Это 16 бырыһан элбэх дьиэ тутулунна. 806 тыһыынча квадратный метре атыланна осенан, воттанна туох новостройкаҕа. Ол иһин онтон үксэ барыта дальневосточная ипотеканан ити хайаата барда. Уонна ол кэнниттэн семейная ипотека. Со вторичный рынокка ипотека блин наһаа ылбаттар, тоҕо тугу үрдүк ставката ол сүрдээх үрдүк. Это базовая ипотека диэн. Сүбэттэн тахы бырыһын буолба. Ото өссө талыахтар диэн потом тоҕо етергин бу оскуола үлэһиттэригэр ди билигин эмиэ биэрэр буоллулар ди уонна ото культура киэнигэр эмиэ ди. Аты ти тугу күдьүк категорияны кэҥэттилэр. С одной стороны, холобура ди туохтар. Учуталларга, например, учуталлар эрэ буолбакка эрэ образование үлэһиттэригэр, холобура ди тех үлэһиттэргэ кытта кэҥэттилэр ди. Туохтарын кэҥэтэн биэрдилэр. 36 хаастарыттан эрэ буолбакка, алта хаастары буолбакка эрэ өссө кэҥэтэр хайаарыҥ аллар холобура үһүс оҕолоох буолтарына иһин уже били хайаарыҥ аллар. Эмиэ возрастной ограничение эмиэ ылаарыҥ аллар. Холобура оннук туох киирдилэр. Чэ туох тиэхэ биир түтүөр этэн туга үчүгэй кэҥиир биир түтүөн буолана туга хайыыр одобряйдыыллара ари ыырыыр диэхэ. Ора каас кэлиэн хөп буоллаҕа дии ол аата дии. Аха. Иннокентий ити элбэх баайы биле бу саҥа дьиэ тутулунна диэтин дии. Холобура ти новостройка диэн ото ти холобура то өйдөнүмтүөтүк эттэххэ дии. Онна билигин ото биллэн турар холобура биир өттүгэр новостройкалар биир өттүгэр буоллаҕына номнуо тутуллубут үлэлии турар дьиэлэр дьон олорор дьиэлэрэ дии. Ити өттүгэр хайдаҕый билигин ордук бу хаҥа дьиэлэр дуу эбэтэр номнуо тутуллубут дьон олорбут дьиэтин ылаллар хайдах? Ордук ылаллар идиэ. Онтон билигин буллаҕына туох билигин билэн туран иһин бир номнуо тутуллубут дьиэҕэ спрос үрдүк. Тоҕо элбэх киһи отлаһар. Атын ол ипотеканан хаами кыракый ставканан икки бырыһыанаан ылла була үксэ ол дьоҥҥо доступнай туох Вторичныйга буллаҕына холобура хайдаҕай кинилэр буолна иһин бир уу хаччылаах буолтарын наада вторичныйга ылларар. Ол иһин оннуктан киһи наһаа элбэх буолбатах. Холобура уу хаччылаах биэстии алталыы мөлүйүөн илиитэ тута хаччылаах буолтарын наада. Ол тиийбэт сумматыгар чэ ол базовай ипотеканан үрдүк бырыһана ставканан хайыахтарын сөп. Кыра сумманаарый 1 мөлүйүөн тиийбэтин, 2 мөлүйүөн тиийбэтин ылыахтарын сөп. Ол иһин мин наблюдением холобура бу агентство өттүнэн аналитикатынан көрдөхпүттэн биһиэхэ холобура новостройкаларга уонна ити ИЖС дьиэлэргэ элбэх туох спрос бар. Чааһынай дьиэлэргэ элбэх туох быһылга үрдүк. Онтон вторичный гене арый туох намыһах соҕус стагнация баратар диэн. Оннук. Онтон аны билигин дьон буллаҕына квартира чааһынай дьиэ Отоҕуна даача чэ үксэн дии холоро хамсаабат баай дуол ылыытыгар ордук итини көрөллөр буоллаа дии. Ото ити дьиэтилэр билигин балаһыанньалара хайдаҕый? Хайата эрэ ыараата дуу, чэпчээтэ дуу, ордук дьон билигин тугу ыла сатыырый? Билигин көрдөхпүнэ хайдах эрэ квартираттан дьон тугу ордоро буолбут эбит бутун чааһынай дьиэни. Тоҕо этэргэ чааһынай дьиэтин мээнэ логически туппуйдан көрдөххө били чааһынай дьиэйин эн бэйэн пространство нужно булар учаастагын бэйэн функционала элбэх буллаах олорор чааһынай дьиэҕэ. Квартираҕа холор биир туох түөт истиэнэ хайдан олорор буоллахына, чааһына дьиэҕэ төнөн уже банниктаах да буолаҕы, холобура гарааһын турар, утугун бассейннаах да буолаҕын сайыҥҥы түтэр диэбит курдук чэ туг элбэх оҕуруот олордоҕун диэбит курдук. Ол иһин үксэ били дьон үс киһи там били уже массыыналаахтар. Ол иһин массыыналаах дьоннор үгүс туохха оннук куорат эҥэр чугас соҕус маннык туохха учаастак Хатаска холобура тиийэн бэттэх пригородный районна баалла дии Сатал индиэки тиэгини туох тике Марха индиэки не короче ник чааһыны дьиэ ылар туохтары эмиэ үрдээн эрэр потенциала оннук курдук. Чааһынай дьиэни билигин ханнык ипотеканан ылыахха сөбүй дьиэ кэргэҥҥэ биэрэллэр биэрэллэр ото ДВИ-га ДВИ-га ДВИ-нан алаллар үксэ билигин чааһынай дьиэни туттууга эбэтэр атыылаһыыга подрядный через подрядчик эрэ э туттараҕын дии а так тугунан атыылаһыы диэн бар от юрлица диэн именно от юрлица ол тутан барна дьиэни били атылыктарын сөп эбэтэр баны физлицо эмиэ атылыыр э оннук эмиэ көҥүллэнэр да физлицо атылыыр гынан баран ол дьиэтэ кини регистрацияламатах буолан наада ол дьиэ регистрацияламатах дьиэни холобура дьиэни тутта Ол сите тутулла илик дьиэ сите тутулла не зарегистрированный дом диэн булар ол регистрацияламмыт план уже дальневосточный ипотека хапсыбат бастыгы хозяин ол туох буолтаах диэн бу атылар киһи ди чоҕуна тутуллан баран били Росреестрга иин учуокка иин тура илик дии аха аха бу бу оннук буолтаах сөп Ото даачаны тыллаһарга даачаны холобура этинэн ылбап буллаан ди дывыйынан даҕаны. Дывыйга дача иэннэн аха ИЖС буолуохтаах ди. ИЖС уже туох биле олорорго аналлаах дьиэ буолуохтаах. Хөп. Көрөөччүбүт ыйытар хөп. Атыыласпыт дьиэбин 2 сыл буолаат атыылыырга сананным. Бу атыыласпыт сыанабыттан үрдэппэккэ атыылыыр түбэлтэбэр нолуогу төлөөбөппүн диэн кырдьык дуо? Атыыласпыт сыанатыгар атыылыыр буоллаҕына. Холоро кини дохуот ылбат буоллаа дии. Холоро мөлүйүөҥҥэ ылла, мөлүйүөҥҥэ атыылаата диэбит курдук. 2 сыл иһигэр. 2 сыл иһигэр да? Аһох туга ааһар буллаҕа дии киниэхэ. Били бас билиитин болдьоҕо дии. Аа, тоҕо дигэ үс били период бар дии, налоговый период. Ол налоговый периода ааһар буоллаҕына кыйыллара налог иһин бир төлөнөр. Төлөнүөхтээх. Аа. Аха. Оччоон ити үс сылын иһин бир тутуһуохтаах дии. Бас билиитигэр үс сыл сылдьыахтаах. Кыйыктаах. Ата бу российский туунан 5 сыл диэн, там бу региональный туунан хайаабыттара били үс сыл гыллыгы чапыттары. Ин onun тутуһун тутуһар ордук бир. Ааха. Энакити биһи буолла биирибитер иметин элбэхтэ таһин хаста дааны кэпсээбиппит бу буоллаҕына дьиэттэн ханна дааны тахсыбакка олорон билигин киһи онлайн диэн болар буллаа дии холура договор түһэрсэн дьиэ атыылаһаллар атыылыыллар даҕаны дии ол ити төһө дьэ сабыдыаллаатай ити үчүгэй хэп туох диэн ити буллаҕына туохха дьиэтин тахабакка диэн ити новостройкаҕа чанны үчүгэй ытык хэп сделканы холобура ити онлайн диэннэн хэп новостройка буллаҕына холобура туох диэн Онно булана улахан маннык кэлээһин барааһын аты хук холобура онлайн кыйыга. Именно маннытын застройщикка тиийэммит биһиги холобура бу клиент аатыттан кэлэммит кыйыбыт, участвуйдубут. Сделка онлайн барытын маннык документин ботуун барытын маннык дом клик нөҥүө барытын туурускалыыбыт. Эп онно булана туох диэн. Главное клиент булана ол иннинэ ближайший бааҥҥа тиийэн госключ оҥотторуон наада. Ключ оҥоттороллор. Электронный илии баттааһын. Электронный илии баттааһын. О, онон барытын не баттана турар болар. Параллельно онлайн. Дьиҥэ оннук түргэн болар ол. Били холобура обычный сделкаҕа бии туохайда хайыбыт тиийэммит бааҥҥа тиийэн бочча даатаҕа диэн суруттарабыт, окошко көрдүүбүт, онно хороҕор наһаа элбэх нагрузкалаах буолтарына ыраах баайын саҕардан биһээччилэр. Хэп ол иһин буллаҕына онлайн туохпана түргэн болар. Даже холобура барыта документы тугу барыта хиттэҕинэ дин-дин ол же күҥҥэ холобура хайыахха сделкалаан биһиэхэ. Отон хаамый отон механабар долгутар вопрос бу сыана болар буллар ди. Холобура эн бэйэн санааҕар тус бэйэн санааҕар бу сыана үрдүө дуу, түһүө дуу. Оттон кэлэ сылга сыана имбир үрдүө диэн мин хайыбын бэйэм оттон көрүүбүнэн кэлэр сылга бу туох диэн бар дии бу дьиэ тутааччылар бааллар дии застройщиктарга мораторий бүттүйэ туох диэнэ штраф кинилэр срогун холобура хойутаттахтарына уже штраф төлүүллэр ити ковид саҕанна буоллаҕына хайаабыттара мораторий оҥорбуттара. Туох диэннэр били успетсон срогун хойутаатахтарына Бу дьиэ киллэриитин киллэриитин болдьоҕун дии. хойутаатахтарына уже туох диэн били тан штрафтан освобождайдылар диэбит курдук ыйаабыттарын там билигин бу кэлэр алтан уже штрафтыы буолар. Ол иһин буонаттан, конечно, с одной стороны көрдөхө үчүгэй клиеҥҥэ холобура кини дьиэтэ Этиллибит болдьоҕор отон үлэҕэ күлүүһүн ылар диэн. Күстээх үлэ барар буолла. Ол эрэн онтон алтан били хорох туохтар хайыахтарын сөп. Проекторы ылымматтар. Били ник туох баар кыракый бас сроктаах проекторы ылыахтар хоҕа. Ол иһин булана дии тутулуу аҕыйах булар бу. Чо билэн туран аҕыйах товар бар булаатан туох диэн спрос үрдүүр Спрос үрдэ үрдүк буллаҕына уже сыаната эмиэ туох булар. Били. Үрдүк. Ол бастакы фактор. Иккис фактор буолан ти туохпут субсидиябыт ти государство туга поддержкатын кыччаттаҕына застройщик бэйэтэ төлүүр буллаҕына эмиэ сыанаҕа ол эбэр ол хаччытын. Оннотон туох налоговый НДС туга бырыһан үрдээһинэ эмиэ хайыр биллэрэр туохха сыанаҕа. Ол иһин кэлэр сылга сыана лаппа үрдүүр. Ол иһин отон кэлэр сылга улаата туох Онтон кэлэр сыл саҕаланыытыгар ол иһин түргэн оҥостук кытта иһин биир хапсыныгытын сөп. Пока наһаа улук хайыыттарына. Онтон буллаана уже холура бастакы ити кварталга диэки хэп. Онтон иккис кварталтан уже хайаан бара. Сыана олох лаппа ыараан барыга. Ол иһин онтон бэлэм буолуоххутун наада. Именно туохха дьиэлэр дьоннор. Ол гынан баран бу ситуация үчүгэй буолуо диэн кэтэһэн олоруман. Тоҕо итигэ буоллаҕына сыана син биир бүтүрэ. Хэп холобура билигин бу условия ыарыыр. Була просто хэп. Онно туох сыана син биир үрдүү туруоҕа. Син биир хаһан да сыана обратно түспэт. Биһи наблюдениебытынан холобура бу сүбэ алтан чааҕан көрдөхпүтүнэ сыана хаһан даҕаны обратный туга суох. Тахар, тахар, тахар онно бара турар. Син биир үрдээн бара турар. Просто условиятын ыараталлар быһылга холобура. Ону хин биир кэлэ сылга хин биир холобура ча-ча эһиил үчүгэй булаан ылыам диэн онно ханахытына холобура эһиги син биир сүүйтэрээҕит сыаната син биир ыараан тахыаҕа. Ону ол же хананан хаалан бара туруоҕа оннук. Ол иһин буолана төһөнө эрдэ алаат оччонон туох булар. Выгодный булар. Аха, отугуна мин санаабар маннык холобура дьон бу наһаа дьиэ сыаната түһэрин отон это эрэммэттэр да буоллаа дьиэ түһүө диэн санаабаттар ол гынан баран кини туохха эрэнэллэр ипотека бырыһыана түһүө диэн бырыһыана түһүн түһүтүһээнэ дии хый аарар Онон туох мин тугун интэриэһинэй баа көрдүм хэп ити ИЖС-ка буллаҕына материалларын били арый простой материал буолбаккатын то ноу-хау аныгылыы технологиянан били ди каркасный дьиэлэри хайаннар Уолан сыананы арый түһэрэн билэр диэ. Тохолбура ти брус диэҕэ сыанатан үргүлдүк. Үрдээн бара турар этэ эмиэ оннук стабильно онтон буолан ти саҥа каркасный дьиэни хайаптары уже көрдөхпүнэ сыаната уже маннык чэпчэки наоборот түһүү бара турар холобура. Ну каркасный дьиэни дьоннор били наһаа били хайаабаттар. Бириэмэнэн били хайаабатах буллар проверка проверенный ботах диэн наһаа эрэммэттэр. Онон мартын дьиҥэ барыта били расчеттанан хайаан оҥоһуллар. Технологиятын тугун барытын тутуһуллар. Ол иһин булаана каркасный дьиэтин бюджетный өттүгэр үчүгэй дьиҥэ. Даже обычный буруч дьиэтэ били аспыт выпуска кэпсээбитим ол туһунан буруч дьиэтэ топ булар. Практичный, эффективный. Аха, көрөөччүбүт ыйытар хэп. Ити ындыыс диэн тугуй оччоҕо дьиэ атыылыырга вторичка дьиэтэ үрдүүр дуо? Ындыыс диэн тугуй диэбит, уонна вторичка сыаната эмиэ үрдүө дуо диэбиттэр. Ити мин ындыыс синэппитим де туох киэнэ организацияларга иэн дии. Ити улахан застройщиктарга ити ындыыстарынан этэбин. Ындыыс сүбэ бырыһан түһүбэккэ бырыһан буолбута дии. Ол бырыһаны биле хайаан кинилэр налогкатын биле хайсүтэрэллэрэ бэх буллам тахха булла. Ол иһин сыаналарыгар ити иһин биир Онтуйдарын компенсируйдан сыаналарын үтүөхтэрэ. Оннук. Ото бу туох диэбит? Вторичка дьиэтэ сыаната үрдүө дуо диэбит. Вторичка сыаната буоллаҕына, наоборот, түһэрэллэрэ күүтүллэр. Тоҕо итигэ ылан туох диэн. Да блин, стагнация турар дии. Ол сыана блин тахсан бардаҕына, уже били дьон хатан ылар возможно вообще холобура үп-харчы оһох булан билиһин бир батты устук хос булан дьон хатан настройка вторичка баттар просто холобура сыаналарын үрдэтэн бисяктан хин бит турар короче хамсаабат онтон баны наоборот билигин түһүү барыан наада ол сыанан бары хайысхата ол именно вторичныйга сыана барта түһэн наада дьону биддере дьон били спроһугар хэптибэһэн ол туох барар атыы кутуу баран сеп. Онтон буолан маннык таһарам истэхтин таахыйына ман туруо атыыга барбакка просто. Отон атыыга бараргар туох түһүөн наада буолла диэн ипотека бырыһыана. Дии даҕаны. Ипотека ти базовый ипотеканы түһэриэхтэрин наада. Базовый ипотеканы түһэрдэхтэринэ сөһин атыыга өссө хайыате, түргэтиэтэ. Холобур хотя бы 16 бырыһыаннарлы түһэрдэхтэринэ уже вот. Ото дьон буллааны билигин аны холобура бу хамсаабат баайы дуолу инвестиция курдук көрөр ди. Ити төһө оруннааҕый? Онтон инвестордарга мин туох диэн сүбэлиэхпин баҕарамын. Долго долгосрочная эрэ перспектива билигин хайыахатын наада. Холобура тутан баран эһиги хас эрэ аһылынан иҥэ атлыыр. Это тутулук дьиэни атла эрдэ атлаһан баран хас эрэ аһылынан уже арый до лучших времен диэбит курдук дьэ хайаҥҥыт атлаатаххытына эрэ хайыахха бараһырыаххыт. Онтон билигин булана муннук кылгас бириэмэҕэ ылан баран атлыыр туох оҕус уустук оҕус буолуо. Тоҕо газ билигин ипотека бутыр туох буолла ти кэлэр сылга арый ыарахан оҕус былаанньа буолаатыра. Ол иһин билигин инвестордарга туох ох. Тан Тэн бу дьиэ атыылаһан баҕалаах отугунна бу ону былаанныы сылдьар дьоҥҥо туох диэн сүбэлиэххиний? Онтон мин бастакы хүбэм онтон именно дьиэ атлаһарга билигин первоначальный взнос быһаарар. Выбор первоначальный взностаах буолаххытына эһиги выбордаах буолаҕыт элбэх. То есть чааһыны да дьиэттэн хаҕалаан бу новостройка квартираларга дылы эһиги төһөнөн улахан первоначальный взностааххыт оччонон эһиги выбордаах буолаҕыт. Кыракый первоначальный взнос эбэтэр первоначальный взноска тиийбэт буоллаҕына уже выбор да суох буолар уонна самый простой кыракый квадратуралаах дьиэҕэ чэ олох толунаҕа түбэһиэххитин сөп. Ол иһин буолан билигин ҥыттан хаалаан уже первоначальный взноскытын хайыахытын наада. Расчеттургута маны кыныхытын наада. Сыаната холобура квартира 7 миллион иин буллаҕына, 6 миллион иин буллаҕына холобура онтон сүбэ бырыһан, сүбэ ыла бии бырыһанын Первоначальный. Первоначальный. Бастаан уран биэрэр. Аха, оҕоччу бар буолун наада. Анын туран кэлэр халтан баҕар туох диэн күүтүлэ баҕар сыһыахпын сөп, но кэлэр халтан туох диэн эмиэ хайыллар, куттуллар дьэ. Ставка туох диэн первоначальный взнос үрдүөн сөп диэн. Сүбэ бырыһан буолбакка, 30 бырыһан үрдүөн хаалын сөп диэн. Ол иһин иһин биэрдэттэн билигин бу кэлэр халга былааннаах булахытына первоначальный взноскутун бастакы очередь дьаһаныхытына. То уонна кредитный история Оннук. Иннокентий махтанабын, кэлэн иһэр саҥа дьылын эҕэрдэлиибин, саҥа сылга миэтэн элбэх дьоҥҥо көмө-имэ буолаҥҥын дьиэлэр, уоттаар. Күндү көрөөччүлэрбит, манан биһиги биэриибит эмиэ түмүктэнэр. Оттон мин эһиэхэ эмиэ махтаныахпын баҕарабын. Эһиги бу биһиги быһа эфирбитигэр кыттаҥҥыт, ыйытыыларгытын ыытан, санааҕытын тиэрдэн, үллэстэн эмиэ биһиги бу кэпсэтэр тиэмэлэрбитин ордук сытыырҕатан, дириҥэтэн, суолталаан биэрэҕит. Эһиил эмиэ бу курдук эмиэ актыыбынайдык кыттаарын, эһиил 2026 сылга көрсүөххэ диэри этэҥҥэ буолун, барыта үчүгэй буоллун.